Los tralaleritos dicen tralalala, tralalala. Las vaquitas saturnitas dicen mo, mo, mo. Los rulipulitos dicen bla, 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 bla. Los chimpancinitos dicen asesini. Los capuchinitos dicen asesini, asesini. Los cocodrilitos dicen cabum, cabum, bum. Los libritos dicen la di la, la di la. Las capuchinitas dicen capuchina. Las tralaleritas dicen tralalili, tralalili. Las borreguitas